Bagus. Kasih. Eh, Baron. Itu pakai pulang. Ini 14 ini. Dekat lagi, dekat. Orang kiri, te. Orang kiri, te. Yuk, pur, tuh. Wasit, pergantian pemain dari Bobonong, keluar Damo nomor punggung 14, masuk Haris nomor punggung 1. Balong. Buka. Akang pung. Ini akang pung. Kamari. Dalam. Ibu? Demikian pertandingan babak pertama dengan skor sementara 0-0.